العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. بنية القبول وتمام كل سؤل ومأمول إلى حضرة سيدنا وحبيبنا الرسول صلى الله عليه وسلم. وجميع الصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين من الأولياء والعلماء والصالحين. خصوصا إلى الشيخ عبد القادر الجيلاني، ثم إلى روح سيدي الشيخ سيد محمد بن عبد الكريم السمان المدني، ثم إلى روح مولانا الشيخ محمد رشاد بن عبد الله البنجري، ثم إلى روح حاجي كاشف الأنوار حاجي إسماعيل، ثم إلى روح شيخنا زين بن عبد الغني، ثم إلى روح جميع مشايخنا ومعلمينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. من الله الكريم المنان يا رحيم يا رحمن يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا وعلى ذريتنا من بركتهم وخصوصيتهم وكرامتهم. أن ترزقنا فتوح العارفين على هذه النية على كل ما نوى سلف صالح إلى حضرة النبي. الفاتحة. الحمد لله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah. Pada malam hari ini kita masih dipanjangkannya umur dan disehatkannya badan, sehingga kita bisa sama-sama terkumpul kembali untuk kita sama-sama melanjutkan pelajaran kita, yang mudah-mudahan dengan belajar ini ada manfaatnya untuk kita dunia dan akhirat. Seperti biasanya, sebelum kita melanjutkan pelajaran kita, ulun pribadi mengingatkan kepada kita berataan supaya kita beriktikaf di dalam masjid ini. نويت أن أعتكف في هذا المسجد سنة لله تعالى. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وله في الدارين آمين. Jadi semalam حكاية، وعلى هذا حكاية. Atas ini hadis yang di atas ada cerita di sini. فيها بشارة. Di dalam cerita ini ada kabar gembira. للمؤمنين, untuk orang-orang yang beriman. وكانت الأمم الماضية قليلة الخاطر. Pada masa dulu, umat-umat yang terdahulu nih, itu tumpul pikirannya. Sidin mengisahkan nih. Jadi ujar sidin tumpul, jakanya lading, kada landap, jakanya kita tuh talambat paham, talambat paham. وقليلة الفهم, dan sedikit pemahamannya. Lantaran pemahamannya jaka lading tuh kada landap, sedikit jua kulihannya. Ini jar sidin urang nang tadahulu tadi. وكانوا لا يصدقون رسلهم إلا بالمعجزة. والرؤية بالمعاينة. Mereka-mereka umat terdahulu itu membenarkan kepada kerasulan mereka kecuali dengan mukjizat-mukjizat. Mukjizatnya ini melihat pulang terang-terangan. Kada mun nang jar habar-habar aja tuh. Bahadapan melihat hanyar percaya. Bila kada melihat, kada jua. Kejadian misalnya mukjizat di kampung sebelah. Kampung nang di sini inya kada percaya. Itu misalnya, paham ya? Kecuali inya melihat seorang. Bila melihat seorang hanyar. Han modelnya nih, anu harus nang berhadapan becungkung tuh, Pak. Maka permintaan aneh-aneh orang nang terdahulu itu. Disuruhakan batu bisa bapandir. Disuruhakan bulan supaya turun. Nah, bulan nang di atas disuruhakan turun ke bawah. Bukan hanya itu aja. Disuruhakan lagi bapandir bulan dah. Bahkan pulang disuruhakannya supaya bulan itu masuk ke sini. Masuk di baju tangan kanan, keluar di kiri. Nah, permintaan tuh aneh-aneh. Bulan turun aja gini. Ngalih benar permintaannya tuh. Apalagi bulan suruhakan bapandir pulang. Nah, nang tadahulu tuh orang-orang gitu. Kama qala Musa, sama apa tuh? Kama qala qaumu Musa li Musa alaihi salam. Sebagaimana meminta kaumnya Nabi Musa ini lawan Nabi Musa. Permintaannya apa? Ujar kaum Nabi Musa, "Lan nu'mina laka hatta narallahu jahratan." Saumuran jar kita kada baiman lawan ikam. Aku nih kada percaya lawan ikam kecuali aku melihat Tuhan baikungan. Nah, melihat Tuhan baikung, bacungkung. Ujar bubuhannya ini. Ini nang sebelumnya itu ada pang jua kisahnya, nang lain-lain tuh banyak aja pang kisahnya. Lantaran Nabi Musa ini lawan Allah Ta'ala itu berdialog, bercakap-cakap. Nah, wa kallamallahu Musa taklima. Nabi Musa lawan Allah Ta'ala ni bapapandiran. Ujar nang lain, kami pang jua handak mendengar cakapnya Allah Ta'ala lawan ikam tu apa. Dengan desakan kaum ini, lalu Nabi Musa meminta lawan Tuhan supaya percakapan Nabi Musa dan Allah ini didengar oleh kaum Nabi Musa. Lalu ujar Allah Ta'ala, ayo ja naik ke atas gunung, bawai kaum ikam berataan. Lalu naik ke atas gunung. Kaumnya dibawa ke atas. Lain kaum masjid, lain. Ini kaum Nabi Musa dah. Mbak. Sampai ke atas gunung, datang awan. Awan ini menyelimuti lawan Nabi Musa, sehingga Nabi Musa kada kelihatan lagi. Nah, di sinilah percakapan antara Nabi Musa dan Allah. Didengar oleh kaumnya ini. Oh, bujur ai lah ya. Nah, bujur ai nang kisah nang bapapandiran nih antara Nabi Musa dan Allah. Ujar nang lain pulang, aku nih rasanya kurang puas lagi. Aku ini asa handak melihat kaya apa gerang urangnya. Nah, itu di antaranya tuh. Lalu ujar pandiran salah satu di antara kaum ini, ujarnya, "Lan nu'mina laka hatta narallahu jahratan." Kami kada percaya lawan ikam kecuali kami ini melihat lawan Allah Ta'ala baikungan pulang. Karena penasaran sudah mendengar suaranya, maka handak pulang melihat lawan urangnya. Nah, lawas sudah batalipunan misalnya nih, kada melihat lawan urangnya, handak pulang melihat lawan urangnya. Asa keingatan, asa kegenangan. Suaranya aja, lalu handak melihat misalnya pulang lawan urangnya tuh, kaya itu tuh, inya penasaran, penasaran tuh. Nah, selanjutnya apa tadi? Ujar kaumnya Nabi Musa, salawasan, saumuran ja kita. Sebab lan itu isyarat, saumuran ja kita. Kada baiman lawan ikam, kecuali melihat lawan Tuhan baikungan. Fa akhadhathumus sha'iqah. Maka disambar patir berataan. Urangnya 70, kaum Nabi Musa nih. Urangnya 70 itu handak melihat lawan Tuhan. Mun kada melihat baikungan, kami kada percaya. Dagum ditimbak oleh patir. Habis nang 70 tadi. Nah, jar Nabi Musa, iya am nih. Ya Allah, jar Nabi Musa, ulun badakwah mambawai kaum ini handak manyambah lawan pian. Ada sudah nang umpat lawan ulun nih, nang pina mau baparak nih, ya nang 70 tadi. Wahini nang 70 tu matian. Ditimbak patir pulang. Nah, buang minum dulu, bujur jua. Jadi nang 70 tadi ditimbak oleh patir, nah iya jadi Musa dah ngini nih. Habis sudah nang handak menyambah lawan pian mungkin ini kisahnya. Jadi jar Nabi Musa, sa'alu Musa, meminta Nabi Musa nih. Nang meminta, anu, lain kisahnya pang nih. Nabi Musa meminta dulu lawan Tuhan supaya nang ini dihidupakan, jangan sampai anu nih. Sebab kadada lagi uyuhnya perjuangan saja. Lamun mati habis, kadada lagi urangnya dah. Hidup. Nah, pas sudah hidup, nah, urang teceriwit deh, tadi pang lah. Lalu sa'alu Musa, meminta pulang mereka ini lawan apa? Lawan Nabi Musa, batakun-takun pulang. Wa qalu, berkata mereka, hal yanamu ilahuka? Tuhan ikam tu bisa guring kah jar? Nah, betakun nih, anu, kaum tadi, umat Nabi Musa nih, Tuhan anu ini bisa guring aja. Hah. Kenapa tadi? Kalilatal anu kalau tumpul akalnya nih, nang melihat mukjizat aja tuh, amun kada berhadapan becungkung kada percayanya. Mbak. Wa kana maktubun fit Taurati la ta'khudhuhu sinatu wala naum. Ini ujar kaumnya ada tulisannya dalam kitab Taurat kita. Nang masalah Tuhan kan kada bisa ngantuk, kada bisa guring. Jadi ayat kursi ini nih, anu, dengan arti dan pemahaman yang sama ada tertulis di dalam kitab Taurat. Jadi jar buhannya ada kalau tulisannya di dalam kitab Taurat nih, nang menjelaskan masalah Tuhan kada ngantuk dan kada guring. Nah, gitu. Fa akhbara Musa bima fit Taurati. Dihabarakan ai lawan Nabi Musa, anu, mahabarakan pulang Nabi Musa nih lawan nang di dalam Taurat tadi. Oh iya ai, jar Nabi Musa. Ada di dalam kitab Taurat kita ngini. Nah, masalah nang kada guring tadi. Faqalu, maka berkata mereka, kaifa la yanamu? Kaya apa kisahnya nang kisah kada guringnya tuh? Ujar kaumnya nih. Fa amarallahu ayyamla qaruratain bil ma'i. Maka Allah Ta'ala memerintahkan lawan Nabi Musa supaya maisii botol, botol kaca diisii lawan banyu. Kupi kan jatah uang lah. Itu tuh isinya napa kah? Banyu tuh pang dulu. Cuma botol lain anu kita ini kan cangkir. Nah, ini bisa maipe ke situ, bisa mengindah pulang kan. Iya sudah tuh. Wa ya'khudhuhuma biyadihi. Maambil Nabi Musa lawan botol nang tadi. Nang suruh Tuhan tadi. Lawan tangan sidin. Maambil. Fa akhadha Musa alaihi salam qarurataini. Inya kan Nabi Musa ni lawan Tuhan bapapandiran aja. Ditakuni ulih napa tadi? Ulih kaumnya. Ditakuni ulih kaumnya, kaya kisahnya mun Tuhan kada guring. Lalu ujar Allah Ta'ala, "Eh Musa, ikam ambil botol kaca, nah, sudah ikam ambil, ikam isi banyu, ya. Lalu fa akhadha Musa alaihi salam qarurataini. Diambillah oleh Nabi Musa botol nang disuruh Tuhan tadi. Kan Tuhan melajari dulu lawan Nabi Musa. Artinya kaya ini aja Tuhan ikam, ikam ambil botol kaca dua buting, ikam ambil lawan tangan ikam, ikam isi banyu. Limbah sudah itu hanyar diambil Nabi Musa. Ya nang fa akhadha Musa alaihi salam al-qarurataini. Fa anamahullahu ta'ala. Maka Nabi Musa ini diguringakan Tuhan. Waktu maambil botol kaca ini, nang baisi banyu ini, seketika itu Nabi Musa ini diguringakan oleh Tuhan, taguring mengikuti botol. Lain mengikuti cangkir, lain. Fasaqatil qaruratani. Maka tagugur dua botol kaca nang baisi banyu tadi. Ini guring Nabi Musa. Pas sudah taguring, kalapasan ja kita kampung. Lantaran guring, Pak. Jangankan guring, mangantuk aja gin lamun membawa mobil misalnya ke mana kah meluncat. Atau bersepeda motor ke mana-mana kah meluncat tasandar di parit urang gitu kan. Itu ngantuk aja, nya belum guring lagi. Kalau di sini ngantuk sedikit kada apa-apa. Ngantuk sini cuma kopi ada aja bawa minum dulu biarnya ngantuk lah. Mun ada banyunya jua tuh, lamun ditawari. Nah, itu nggak minum. Minum dulu aja kayak minum pulang kita. Jadi fasaqatatil qaruratani, gugur botol kaca nang diisi banyu tadi. Limbah sudah gugur, fankasaral qaruratani, pacah keduanya. Nah, ini gugur. Qala Allah Ta'ala, berfirman Allah Ta'ala. Qala ya Musa, anu, qul ya Musa li ummatika. Qul bacaannya lah. Katakan olehmu wahai Musa, li ummatika, untuk umat ikam. Falau namallahu ta'ala lahalakal alam. Seandainya Tuhan guring, pasti hancur alam ini. Mana buktinya? Botol nang dua biji aja guring, pacah keduanya. Lamun Tuhan guring, Tuhan jua madahakan, padahakan Musa lawan umat ikam. Lamun Tuhan nang guring, hancur alam ini. Langit lawan bulan tabrakan. Nang peredaran-peredaran nang planet-planet habis hancur. Tabrakan habis jadinya. Kada ada lagi nang maatur. Jadi ujar Allah Ta'ala madahakan, wahai Musa, sampaiakan lawan umat ikam, seandainya Tuhan Allah Ta'ala itu guring, hancur alam ini. Fatamassal li hadzal misli. Maka inilah seumpamanya. Beriakan contoh nang kaya ini padahakan lah, misalnya. Jar Tuhan, Tuhan melajari lawan Nabi Musa, nyaman kalau lamun ada nang melajari ta. Artinya mun ada paguruan tuh memadahakan nyaman sedikit. Nabi Musa tuh karena melajari nyaman kaya ini caranya. Nah, paguruan ada memadahakan kaya ini caranya. Nah, itu tuh. Lalu orang berjalan itu kaya orang ada bisi GPS jadinya. Ada penunjuk, penunjuk arah ke kanan, ke kanan, ke kiri, ke kiri gitu. Nah, asal jaringannya kuat. Mun jaringannya kada kuat, mau takunyuk-kunyuk. Manaknya ke Padang Tagah dia makannya. Nyata sudah lalu jambatan. Higanya sungai, biluk kiri, biluk kiri, jatuh nama mati kita. Salah nih tuh. Konslet anunya, GPS-nya nang konslet. Jadi bilanya baguru cari nang tabujur tuh. Jangan salah kaji. Fa innallaha ta'ala maddaha hadzal ummati. Maka sesungguhnya Allah Ta'ala memuji Allah Ta'ala lawan ini umat, maksudnya umat Nabi nih. Tuhan puji pada waktu itu. Di mana pujiannya? Wa qala Allah Ta'ala, kuntum khairu ummatin. Ikam jar Tuhan paling bagus umat. Umat nang mana? Nang ini. Umatnya Nabi dipuji oleh Tuhan. Ikam jar Tuhan nang paling bagus umat. Kenapa paling bagus? Batamuan lawan Nabi kada. Ya Allah. Jauh hulu. Kita ini berapa abad sudah? Nabi lawas sudah dahulu. Pada zahirnya meninggal, ya kan? Wafat pada zahirnya. Kada batamuan kita. Generasinya aja Nabi, sahabat, tabi'in, tabi'it tabi'in. Nah, iya sampai ke kita nih. Banyak benar rintingannya. Tapi kita ini percaya. Bahkan kalangan kita ini memuji lagi habis-habisan lawan Nabi itu. Mana aja memuji? Bamaulitan hampir tiap malam terdengar di mana aja penjuru-penjuru. Di langgar anu, masjid anu, kampung anu. Nah, urang bamaulitan. Semua isinya maulitan ini pujian lawan Nabi ta. Padahal jauh generasinya. Masih memuji lagi, ya kan? Nah, kalau nang terdahulu mukjizatnya langsung. Nabi Musa membelah lawan laut pakai tongkat. Nah, pukulakan tongkat, terbelah laut. Ambil tali, timbai, jadi ular. Ambil tongkat, timbai, jadi ular. Tangan calokakan ke kantong, angkat ke atas, menyala tangan. Mun kita kadada melihat nang kaya itu. Cuma ada Quran peninggalan. Nah, ini nang sepanjang sejarah. Memang istilahnya lain atraksi, tapi ini panduan hidup. Kalau berpegang lawan itu, selamat. Penunjuk arah ngarannya. Lalu ujar Allah Ta'ala, ikam itu paling baik umat. Li'annahum sadaqu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena bahwasanya mereka itu percaya lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bila mu'jizatin, kadada bemukjizat-mukjizatan. Nang di akhir nang kaya kita nih, adalah minta, "Rasulullah, ulun minta mukjizat pian." Nang mana urangnya aja kadada lagi. Pada zahirnya ta. Tapi percaya kita. Dudukan-dudukan nang ada kita. Ini seandainya kada percaya, kada duduk. Bapak apa duduk di sini handak tahu supaya salamat. Mbah. Tapi jar guru ai, ulun ni pangoler banar urangnya, duduk sampai ke masjid ngantuk. Mbahnya nang Al-Fatihah taguring. Biar am tu rejeki pian itu. Mbah. Hadirnya di situ sudah untung sudah. Hadirnya di situ sudah untung sudah. Nah, itu sudah termasuk kebaikan nang sudah nitu. Balum lagi nang di pengajian ada mendangar sebiji dua biji nang paham. Kada usah samuaan. Sebiji gin paham. Itu nang dipakai untung sudah. Ada jakanya urang maunjun tu kulihan majlis. Ya kan? Ada katanya. Nya urang menuntut ilmu tu kaya urang maunjun. Artinya bulik pada majelis, tergantung kulihannya berapa. Nah, itulah sudah nang diapa? Nang dimakan oleh inya tah, nang dipakai oleh inya tah. Saapa inya kulih, saitu pang nang kawa dipakai. Ada nang kulihannya ilmu zahir aja. Ada nang kulihannya ilmu bagian dalam. Tergantung orangnya nang menangkap. Tergantung kulihannya tah. Jadi jar Tuhan mamadahakan, li'annahum sadaqu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila mu'jizatihim. Mereka itu percaya lawan Rasulullah, kada melihat lawan mukjizat. Adalah kita melihat mukjizat, kan kita mendengar habar aja, mendengar habar, riwayat, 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 percaya sudah kita. Nah, riwayatnya Nabi itu bapandir lawan punggur kurma, tahu lah punggur? Tahu ai lah. Tahu punggur, tanya mana itu? Nah, tunggulnya, tunggul. Sisa urang manabang tu ada kalau tertinggal gin pohonnya tu, nang di bawah, nah, tu punggul, tunggulnya ngarannya. Heeh. Lamun di wadah kami situ, nang ngaran tunggul, ni halus aja, batajak. Bilanya nang taganal, tu punggul ngarannya. Nah, jadi sama aja pang itu-itu jua barangnya. Sebab bahasa Banjar ni model unik jua pang, kaya bahasa Banjar ni. Urang handak gugur, urang handak gugur. Ada bahasanya nitu intil. Nah, napa bahasa Indonesianya tuh? Intil, handak gugur kalo. Lain intil nang tukang handak tangkap urang tu lain. Nah, intil. Lain bahasanya lagi lah, talingsir, ya lah. Tatilantang, tajuramba. Kadada kakamusan itu. Banyak banar. Bahasanya sama pada, kenapa? Itu tuh bang dah. Ya kalau tajuramba aja kain nang tahu kan, termasuk urang lawas katanya itu. Mbah, ini bahasa Banjar ni unik-unik banar. Cuma bahasa Banjar ni banyak jua pian bahasa Arab tuh. Nang jar kita kampung tuh gin anu, handak nukar gula sakar aja. Padahal sakar tuh ya gula. Gula ya sakar. Nah, kadang-kadang ni bisa jua tapapa hurup, nyambat bisa jua. Handak ka mana jar urang? Handak ka pasar, nukar napa? Nukar salawar. Salawar, bahasa Arabnya salawir. Sirwalun ada jua, sirwalun, sirwalani, salawar. Jamak takhirnya, bah, iya dah tuh. Barang aja dah. Mbah, sampai lukah, apa lukah? Lukah tuh bahasa Arab gitu. Nah. Fala tulqu aidikum ilat tahlukah. Quran tuh. Napa arti lukah? Jurang kebinasaan. Itu lukah. Mbah, fala tulqu aidikum ilat tahlukah tuh bahasa Arab. Bila masuk iwak ke situ, selesai. Pacang kada kawa kaluar lagi. Gugur ka bahasa Banjar, iya lukah ngarannya. Pacang kada kawa kaluar iwak gitu. Pacang binasa selesainya. Anu ya, bahasa Banjar nih, Arab jua nya. Iya, sudah tuh. Jadi lain bahasa tuh lah. Bila mukjizat, kada pakai mukjizat-mukjizat dan percaya aja nya. Wala tamtsilin, dan kada pakai napa nang bacuntuh nang kaya apa, nang melihat nang langsung, kada pakai nang itu-ituan. Kalau pang dimisalakan apa macam nang kaya nang tadi tuh. Napa misalnya nang tadi nyiapakan butul. Tuhan menyuruhkan Nabi Musa lantaran paham nang tadahulu tuh sadikit pahamnya. Jakanya lading tumpul. Inya percaya kecuali nang mahadap langsung. Bila kada melihat langsung, kadanya ada percaya. Nah, umat nang di akhir zaman, kita ini melihat kada, mukjizatnya kada tahu, nang melihat nang kaya punggur kurma tadi. Kan punggur kalau ngarannya tadi tuh. Bisa bapandir. Ini kisahnya pohon punggur kurban nih. Anu, jalan Nabi mautbah. Asal dah. Asal usul mimbar di belakang nih, iya itu. Mautbah Nabi di situ. Sampai pada suatu hari Ada urang banajar handak maulahakan mimbar, kedudukan gasan Nabi. Kasampaian hajat urang itu. Lalu diulahakannya mimbar. Limbah sudah maulahakan mimbar, Nabi nang asalnya duduk di punggur kurma tadi bapindah makhutbah. Bapindah ke khutbah, ke napa ngarannya nih? Ke mimbar nang hanyar. Makhutbah di situ. Maisaklah tangis. Nang pertama itu siapa jar nang lain manangis nih? Oh, sakalinya mbah diitihi punggur kurma tadi nang manangis. Ujar Nabi, "Kenapa ikam jadi manangis?" Lalu ujar punggur kurma, "Apa pian kada sudi lagi lawan ulun?" Aja. Artinya nang dahulu kita seiya sakata, pian manduduki lawan ulun, ulun manyandang lawan pian. Terserah ai kata-katanya napa lagi. Wahini pian kada mau lagi baparak ulun, bahkan pian kada manduduki lawan ulun lagi. Jadi ujar Nabi, ikam jar Nabi bakawan tarus lawan aku, sampai jar Nabi kena ka dalam surga ikam ni kadudukan aku. Nah, sudah tu himung ai lagi. Karena dua orang nang bakasih-kasihan dikumpulakan dalam situ. Nah, sangupi pulang lah. Iya pulang itu. Nah, itu. Makanya mimbar bentuknya nih kayak ini. Sebab Nabi bajalan duduk di situ. Kada mun masuk liwat belakang tuh. Nah, kan ini ada nih, masuknya liwat sini. Ini kan naiknya liwat muka loh. Nah, jadi belain antara mimbar atau podium. Tahu lah podium? Nah, ya tahu. Taqabbalallahu minkum. Bahan belain tuh. Makanya orang nang tuha-tuha kita makai mimbar aja sih. Nih kayak ini mimbar katanya teh. Masuknya, naiknya liwat muka. Bila masuknya liwat belakang, podium. Itu asal usul tuh. Al-hadisur rabi'u wal ishrun, hadis yang ke-24. An Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, dari Anas bin Malik, sahabat Nabi, dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Napa jar sidin? Qala idza kana yaumul qiyamati nada munadi. Ainal murauna. Kaina jar kita. Apabila hari kiamat itu terjadi, maka menyeru malaikat kepada urang barataan. Ujar malaikat mamadahakan, "Ainal murauna?" Di mana orang-orang nang riya? Aina ini lamun bahasa Arabnya dijadiakan khabar muqaddam aja gin, al-murauna jadi mubtada muakhar. Kalau ya ada nang ngerti bahasa Arab. Jadi di mana urang-urang nang riya? Urang-urang nang riya di mana ujar malaikat? Wa ainal mukhlisuna, dan di mana urang-urang nang ikhlas? Nah, urang nang riya dikiau, urang nang ikhlas dikiau. Qumu, badirian. Yo, badirian urang nang mana? Urang nang riya lawan urang nang ikhlas disuruhakan badiri. Wa hatu a'malakum, bawa samuaan amal ikam. Bawa. Tahu ai kalau nang ngaran dibawa. Nah, bajalan masing-masing. Membawa napa? Ya, membawa amal. Khudzu ujurakum min sayyidikum. Ambil upahnya ikam lawan patuanan ikam. Nah, ambil upahnya lawan patuanan ikam. Patuanan di sini mafhumnya tu dua. Ada nang Allah, ada nang lawan siapa inya beribadat. Ambil ke situ. Ini urang ria. Urang ria ini inya baibadat, misalnya inya bisi mintuha, lalu inya jadi imam. Bacaannya bagus. Lalu inya membaca ayat supaya mintuha tahu pada aku harat membaca. Nah, itu ria tuh. Nah, yang nang dimaksud sayyidikum, amal ini kena ambil lawan mintuha upahnya. Nang ikhlas, ambil lawan Allah. Nah, jadi bilanya tujuannya selain daripada Allah, ambil ke sana. Bawahan bagawi lawan atasan, lalu inya bagawi supaya dikatujui atasan. Ambil upahnya kena di hari kiamat lawan atasan. Padahal urang mencari nafkah itu kewajiban seorang laki-laki menafkahi lawan anak bininya dengan makanan nang halal, yaitu inya bausaha tadi. Iya, nang umpat bosnya tadi. Jadi lamun inya bausaha, niatnya mencariakan nafkah nang halal, maambil pahalanya lawan Tuhan di akhirat kena. Gawiannya itu jadi ibadat. Mulai turun pada rumah sampai bulik lagi jadi ibadat. Tapi bila inya niatnya ini handak supaya atasannya tambah katuju lawan inya, nah, turunnya ini maksiat. Bahaya. Lamun habis umur di gawian itu, mati dalam keadaan maksiat. Itu jadi urang bahari itu harus alim dulu, hanyar handak bagawi. Dan di akhirat kena upahannya ambil lawan bosnya tadi. Nah, cukup aja kalau contoh sebuting tak. Mbah, sisanya kias ke gawian masing-masing. Kita ini beribadat tujuannya apa, lillahi ta'ala atau orang lain? Bila nang untuk Allah, Allah ini sifatnya kekal dan kada pernah hancur, maka pahalanya pun akan kekal, kada pernah hancur jua. Bila nang lawan makhluk, makhluk ini sifatnya binasa, binasa ini hancur, amalnya pun hancur jua. Mau kada mau sudah. Kada kelihatan di akhirat kena. Ini bahayanya untuk orang nang ria. Kada apa-apa jar, amal gawi aja dulu. Biar aja ria-ria aja dulu. Nah. Salawat tu pang jar. Nah, kalau salawat itu, nih, salawat itu diterima Tuhan jar. Bujurlah, bujur. Nang mana? Nang diterima Tuhan, nang salawat kita lawan Nabi itu diterima Tuhan, nang untuk kita. Bagantung kepada ikhlasnya jua. Salawat itu mendoakan lawan Nabi, dan ini pasti sampai. Nang untuk nabinya, nang untuk inya. Tuhan melihat ikhlasnya. Nah, tapi di sisi lain, kena urang ini, kena itu jar Nabi, inya babuat baik lawan aku dahulu, ini kirimannya nah lawan aku. Itu, Bang. Jadi nang kisah nang jar urang salawat sampai, salawat sampai, salawat sampai, bujurlah itu, bujur, ya itu kisahnya tadi. Nah, kalau urang nang membaca ini salawat nih, ikhlas inya, boh, bagus banar. Dan himung banar Nabi. Himung banar lah Nabi. Karena bila mangirim kada ikhlas, laksana dua buah semangka, nang sabigi buruk, nang sabigi habang, nang manis luar biasa. Purun nah mangirim nang buruk. Iya, urang kada ikhlas nih, iya. Nang dikahandaki itu, nang paling bagus nih, ini nang dijuluk, itu nang bagus. Nah, cuma karena Nabi ini wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, meskipun nang dikirim ulih urang ini buruk, tapi ada tandanya lawan aku. Tanda inya nih masih ingat lawan aku, nang buruk dikirimnya. Baingat-ingat urang nang dikirim tuh. Minum gak dulu? Mbah, ya lah. Jangan tahu nang inggan santai beterus. Kisahnya tahu-tahu dulu. Mana baik yang dikirim tu nang baik lawan nang buruk. Nah, mbah. Lamun Nabi pang jar, nah, mun Nabi dasar memang sidin, ya tadi. Sidin ini pangasih sayangan. Sidin kada maitihi nang buruknya kada. Tanda inya mangirimi lawan aku tu nah, sidin ada. Cuma ya tadi babulik ke diri masing-masing. Seandainya kita aja tuh dikirimi ulih nang lain, semangka buruk atau semangka nang bagus, pilih handak nang mana. Lamun memilih nang bagus, kita mengirim lawan Nabi pun nang bagus. Ikhlas bila handak bagus nah. Nah. Nang penting tahu dulu kisahnya tuh. Tuhan menyuruh dalam Al-Quran, "Wa ma umiru illa liya'budu mukhlishina lahuddin." Ikhlas, bapa aja. Masa lawan Nabi nang sembarangan aja mengirim. Ini paling baik umat nih. Itu ujar urang nang tuha-tuha tuh madahakan. Tapi kesan bujukan urang-urang nang memang memandang upah, barang aja dulu asal nang penting ada tanda. Itu jujur aja. Mbah. Jam berapa dah? Malam ini dah. Nah, minumnya kayak dulu. Jadi qumu, berdirian ikam jar sidin. Wa hatu a'malakum, bawa samuaan amal ikam. Wa khudzu ujurakum min sayyidikum, ambil upah ikam dari tuan ikam. Nah, mana nang diambil? Iya tadi. Nang lawan Allah Ta'ala dijulung, sebab itu kekal. Allahnya bersifat kekal, abadan abada tadi. Jadi nang urang baamal ikhlas, itu nang kelihatan kena. Meskipun nang kaya biji sesawi, nang paling halus aja tah. Takurihing lawan urang, tapi ikhlas, itu nang kelihatan kena dijulung. Nah, nang kada ikhlas tadi pang maambil, mana upah ulun? Nah, kada ada aku gin kaya apa kah jarnya. Nah, ini kena nih. Qala Nabi alaihi salam, la nasibun lil mura'in min a'malihim. Kadada kulihan untuk urang nang riya daripada amalnya. Dada napa-napa, jakanya butul, kosong. Jakanya dinilai berapa? Nol. Nah, kadada manimpa, maksudnya kadada lalu-lalu inya nitu. Siapa madah tu Nabi? Nah. Artinya lamun Nabi tu madahkan urang nang riya itu kadada lalu-lalu. Artinya untuk inya nih nang membaca salawat adalah jua. Nang kasan inya nih kadada, cuma lantaran Nabi sayang, iih jar Nabi, ini ikam nah tandanya nang buruk nih, ikam ngirim mun aku. Ha. Tatap aja pang di sapaat Nabi jua bujur aja, cuman ini purunnya pang mangirim nang buruk tu deh. Min amalihim syai'an, nah, sehihimpilnya deh, jar Nabi. Bila berbuat syai'an tu pasti nah secuil di kita tah. Kada lalu-lalu. Illa hasratan wa nadamatan wa syaqawatan, kecuali kesedihan, penyesalan, dan kecelakaan gasan inya. Nah, apalagi kecelakaannya napa? Ya waila. Oh, jadinya ya Allah, bulikakan ulun ke dunia. Dah kawa lagi aja Tuhan sudah. Habis sudah. Dan napa-napa lagi. Manyasal. Napa manyasalnya? Kenapa dulu aku kada ikhlas? Iya, manyasalnya. Nah. Nang illa hasratan, kesedihan. Napa kesedihannya? Wah, ini pang upahku nang bahari, salah pang aku nih. Ha, urang handak melamar gawian. Persyaratannya jakanya di kantor situ harus ikhlas. Sekalinya melamar inya ke situ, inya kada ikhlas, ditolak. KTP jua persyaratannya, inya kada ada membawa KTP, ditolak. Sudah tahu mulai di dunia itu. Bila kada ikhlas, sia-sia. Handak aja lah lagi masih kada ikhlas jua. Bah. Sadang am ngarannya tu. Lalu macam apa, Guru, jar. Kan malam ini hanyar tahu tu. Nang sebelum-sebelumnya nih, Guru, jar ulun tanda tanya. 50-50 nih. Ikhlas kah kada kah bahari? Dipadahakan ikhlas ja. Ulun bilanya kada ada sidin tu jar ulun asa hambar aja. Ada untingan, maksud tujuan datang ke situ. Napa tujuannya? Lirikan matamu. Mbah. Betamu kurihing. Akhirnya kadang-kadang manusia tu kaya itu. Aku ja bilanya kadada gurunya, aku hambar baibadah. Lil guru kah? Kada mau macam itu. Aku ja bilanya gurunya kada turun bemaulidan, aku asa hambar. Kada mau macam itu. Itu lil guru kada ikhlas jua. Nah, menyasar dah ta. Ke 9.30 hari pada. Dorongan hati itu nah, dorongan hati itu. Makanya nyaman bailmu, nyaman tahu. Jadi illa hasratan wa nadamatan wa syaqawatan. Kecuali nang inya dapat kesedihan, jar Nabi. Nadamatan, penyesalan. Baumuran nang ngaran sedih tu kada ada nang nyaman. Mulai di dunia aja tu nang ngaran sedih tu taungut, kada kisah. Taungut. Masih ada tu lagi nang bisa membantu, nang bisa menolong. Melihat lawan anak bertambah semangat handak begawi. Kenapa? Ada nang dipandang-pandang masih. Nah, kalau di sana siapa nang dipandang lagi? Nah, di sana itu hasil daripada gawian nang selawas di dunia ini barangnya. Nang baik-baik kada-kada. Nah, jadi ujar ulama memadahakan supaya amal ibadat kita nang dari malam ini dan nang sebelumnya itu diterima, bataubat lawan Tuhan, minta ampun. Itu aja lagi. Nah, kalau minta ampun lawan Tuhan, samunyaan ini jakanya anu dikucak. Ini baras, ini antah. Jadi baras samuaan nang itu tadi. Amalan kita nang sebelum-sebelumnya nih. Ya Allah, ulun minta lawan pian ikhlasakan samuaan amal ulun nah. Diterima oleh Tuhan, iih jar Tuhan sekali, selamat pang dah. Kada perlu banyak, sekali iih aja jar Tuhan, selamat sudah. Nah. Nang itu sudah nang tercatat. Tapi macam apa, Guru, jar? Sebab kita ni kada tahu jua. Apakah diterima Tuhan kah taubat kita ni kada kah? Lalu orang bahari memadahakan 40 kali atau 41 kali baca istighfar, minta ampun, berdoa supaya amal diterima. Baca 41 kali, sekali barang nang diterima, itu orang bahari dah. Nah, mun sudah dipadahakan jua kada mau jua, ya apa boleh buat aja sudah. Qala Nabi alaihi salam, "Ya ibna Adam, al-ikhlasa, al-ikhlasa." Ujar Nabi, "Ikhlas, ikhlas." Hah? Nabi madahkan, "Ikhlas, ikhlas," jar Nabi. Artinya jangan bariya nih, lamun riya kada jadi napa-napa ikam. Ikhlas, ikhlas jar Nabi. Madahkan mun berataan dah. Wa qala Nabi alaihi salam, "Inna akhwafa ma akhafu ala ummati asyirkul asgharu." Nabi lagi memadahakan, nang paling aku takutkan di antara nang aku jar Nabi, jakanya kita Banjar nih bahasanya, sabut nang paling aku takutani, Lawan umatku nah, jar Nabi. Nah, ini bahasanya nang tanyaman dah. Asyirkul asgharu, syirik nang paling halus, nang tasambunyi, nang aku takutan banar. Ujar Nabi, nang terjadi lawan umatku, nang ini jar Nabi nang paling aku takutan nah. Nang syirik nang paling halus, nang terselip di dalam lubuk hati paling dalam. Laksana samut bajalan di kegelapan malam di batu nang hirang. Samut nang paling halus bajalan di batu nang hirang di kegelapan malam pulang. Nah. Ujar Nabi memadahkan. Itu Imam Ghazali maumpamakan nang kaya itu. Nang kaya samut bajalan di batu hirang di kegelapan malam. Nang ngaran galap nitu, nang ngaran kadap nitu. Manusianya tuh nang ngaran kadap ya nang bisa disandari sapida. Ini kada kelihatan kadap. Apalagi samut nang paling halus bajalan di atas batu nang hirang. Malam pulang arinya. Bakakajutan, bakakajutan, kiriwit, kiriwit, taka muhanya sudah. Ini samutnya halus. Nah. Itu jar Nabi nah sabuting nah aku takutan banar jar Nabi nang terjadi lawan umatku nah jar Nabi. Qalu ya Rasulullah, wa ma syirkul asghar? Ujar sahabat batakun, wahai Rasulullah, apa syirik nang halus tu deh? Nang syirik halus tu napa? Qala Nabi alaihi salam, ar-riya'u. Ujar Nabi, syirik nang halus, nang tersembunyi di dalam itu, itu riya. Bila baibadat handak minta lihat lawan urang. Bila manyumbang handak minta lihat lawan urang. Bila kada diumumakan ampih nyumbang. Nah, itu. Jadi macam apa jar ngitu? Urang menyumbang di masjid. Tujuannya supaya urang lain ini tahu pada inya nang menyumbang. Riya kalo ngarannya itu. Riya. Lalu ujar Nabi, itu adalah pahalanya kasan inya? Kadada. Ujar Nabi. Tapi pulang. Kan ada tapinya tadi. Inya kan basangkut-basangkut nih, jakanya pohon, ada dahan, ada ranting, ada daun, ada kambang, ada buah. Panjang kisahnya, kisah tukang kisah. Nang lain malihat pada Haji Sugih, barang ai nyambat barang ai deh. Haji Sugih menyumbang sekian, lalu tergeretek hati nang lain nih handak menyumbang jua lantaran Haji Sugih menyumbang. Nang riya tadi. Nah, di situ inya dapat tuh mambawai lawan urat di situ inya dapat tuh. Nang di pahala inya tadi kada. Nah. Jadi saburuk-buruknya modelnya nih, ada aja pang dapat, kada kawa dapat jalur di sini tadi, di urang nang ada simpati handak menuruti inya, inya dapat di situ aja. Masalah amal inya nang baibadat riya tadi, kada ada upahnya nih tuh. Jakanya intalu tambuk nih tuh. Nah, intalu tambuk tuh. Tambuk tuh tuha pada bungul. Ambil gin bungul tambuk ja lah. Tadudi tambuknya bungul badulu. Nah, cuma inya dapat di bagian masalah urang nang menuruti tadi nah. Nah, situ inya dapatnya. Oke, itu kena jar aku baibadat riya jua jar, tasarah pian lagi, sudah dipadahakan dah. Heh, sudah dipadahakan kaya itu dah. Kalau nang pas banar itu nih ikhlas nah, karena Allah Ta'ala jua nih. Lalu misalnya diumumakan ini, pang kada jadi masalah, sebab tujuan pertama tuh lawan Tuhan. Tujuan pertamanya. Mana kena buktinya? Nah, buktinya ini menyumbang misalnya, ini bakabat, nah, tak dijulung anu bakabat. Si anu menyumbang 100 juta, makanya menyambat jua. Mbak. Lalu kena jamaah nang lainnya, om aja pian untungnya. Mana pian sugih, bini banyak, lambu ambung, apa lagi? Menyumbang banyak pian 100 juta. Nah, si hajinya tadi itu nah. Lamun hajinya nih, himung hati, senangnya lawan Tuhan. Nah, tuh banyaki jua nyumbang lagi. Kadutnya timbai ke masigit situ, jangan tanggung-tanggung. Mbak ikhlas kada kawa artinya. Nah, kalaunya waktu diambung urang tadi, ni hati ni, mun aku nih, aku nang manyumbang nih. Bah, maginnya ai nih. Dalam hati, nah, ulun kisah ini dalam hati, himung lawan inya saurang nih. Nah, pacang mambahayakan dah. Itu aja penantunya pulang, handak tahu apakah ikhlas haji tadi bujur ke kada kah itu. Inya kadang-kadang urang tuh lah biar ikhlas waktu pertama. Nah, dum menyumbang 100 juta. Ikhlas nih lillahi ta'ala dah. Dagum datang urang mamuji maambung lawan sidin. Oh, maji pian, jangan kada pian, iya kada tuntung masih kita nih beumuran. Mak jua. Liwar. Ubah hati nih. Asa himung lawan diri saurang. Padahal pertama tadi menyumbang ikhlas. Nang ini pulang, nang menggeruguti lawan ikhlas nang pertama tadi tuh. Nah, ani deh. Makanya am tuh, banyak tobat aja lawan Tuhan, akui aja kada banyak salah jua. Mungkin banyak nang kada paham nang ulun pandirin lah, cuma pura-pura aja pang unggut-unggut. Iya banar dah itu. Harus saya itu begitu dah, langsung keluar deh. Iya, minum aja kayak dulu. Batakun sahabat Nabi lawan Nabi, napa garang ngaran syirik halus ni tuh? Nang ngaran syirik nang kecil ni apa? Ujar Nabi, riya. Yaqulu Allah Ta'ala lahum, berfirman Allah Ta'ala bagi mereka, yauma yujazil ibad bi a'malihim. Idhabu ila alladziina kuntum tura'una lahum, hal tajiduna fihim khaira. Pada hari dibalas hamba kena dengan amal-amal mereka ini, nang baik dibalas baik, nang kada baik dibalas kada baik. Maka pergilah mereka ini, yang mereka ini dahulunya tuh riya. Bagi urang nang ini adakah kebaikan pada mereka itu? Kadada kebaikan. Urangnya. Lamun inya riya, dasar kadada. Inya disuruhkan maambil lawan urang. Nah, di mana inya riya tadi? Si bos nang sugih handak minta lihat lawan jamaah supaya diberikan orang apa? Supaya diberikan orang pemurah, ambil lawan jamaahnya, jar Tuhan kena. Lawan penduduk nang ada di masjid situ berataan. Lalu kena di akhir kena managih, mana upahku? Aku gin jadinya kurang banar amal. Nah, managih mana, mana? Kadada, bila baharap lawan makhluk pasti tatilantang, tatiharap sudah. Ampih dah tu. Jadi kena inya maambil lawan urang nang di mana inya itu dahulu tujuan amalnya. Ah, banyak tu. Jadi urang nang baca Quran handak supaya manang. Ambil kena, lawan siapa inya baharap? Supaya handak dinilai dewan juri bagus, ambil lawan dewan juri kena. Atau nang napa kan nang lain, nang lainnya ni ta? Nang intinya nang lawan makhluk, ambil lawan makhluk. Itu aja. Sampai di sini dulu. Mudah-mudahan sedikit yang kita sampaikan ini sama-sama kita kawa maamalakan. Mudah-mudahan kita berkumpul di sini, Allah Ta'ala mengampuni semua dosa-dosa kita, dosa orang tua kita dan dosa jiran tetangga kita berataan. Dan mudah-mudahan kita berkumpul di sini, Allah Ta'ala mengumpulkan kita bersama seluruh wali-wali, bersama seluruh nabi-nabi, bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. Ini benar. Alhamdulillahirabbil alamin, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma awsil wa balligh ma qara'nahu min anwa'il khairat bi fadlika wa karamika fi hadzal masjidil mubarak, hadiyatan wasilatan wa rahmatan nazilah wa sadaqatan mutaqabbalah, wa nuqaddimu dzalika al-mahdi ila hadrati sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa sayyidil anbiya wal mursalin wa ali kulli wa sahabati wal qurbati wat tabi'in. وتابع التابعين الأولياء والعلماء والصالحين، خصوصا لآبائنا وأمهاتنا وقراباتنا وجيراننا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.